No nii, tere jälle, Martin ja Karel alustavad siit siukest random vlogi episoodi arvuti tagant jälle. Martin otsib uusi võimalusi, kuidas tutvustada teile Surfsharki. Leidsid midagi või? Ma loen, aga ma üritasin siin teha mingit ägedat näidet, et kui sa booking.com'ist võtad toa Eestist või siis oled New Yorkis, kas siis hinnad muutuvad? Ei muutunud või? Ei muutunud. Täna on kõik ausad. Aga Surfshark on jah, siuke huvitav nii-öelda, mis siis on aplikatsioon või äpp või mis siis on? See on rakendus. Rakendus või? Ja. Mis aitab siis põhimõtteliselt teie interneti turvalisust tagada ja hoida või? Jah, siin on jah, et sinu kogu sinu arvutist välja minev ja sisse tulev liiklus on siis krüpteeritud. Ehk siis on seda, kui keegi seda üritab lugeda, siis ta ei saa aru, mis seal toimub. Seal on lihtsalt, siis on inakeel teise jooks. Inakeel, numbrid ja komad ja hieroglyfid. No nii palju kui mina tean, siis põhiliselt kasutatakse seda selleks, et näiteks Netflixis vaadata siukseid episoodisarju, mida Euroopasse ei lasta, on ju, ja USA-sse mõeldud USA turu jaoks. Ja siis eurooplane ei näe seda, aga kui sul on Surfshark, siis sa saad selle nii-öelda endas USA-sse ennast panna ja siis näha nende religiooni nii-öelda neid ägedeid sarju, mida millegi pärast Euroopas ei lasta. Aga siin on Surfsharki kodulehel on täitsa artikkel, et kuidas saada odavaid lennupileteid VPN-iga. No ja siis nad aitavad. Siin on nagu igast näited toodud, et mis sa teed ja kuidas ja täitsa, et ühtepidi on $860, et teistpidi on 1400. Jah. Yeah. Niimoodi, et see on igatpidi kasulik app ikkagi selles mõttes, et turvata ja saada võibolla ligi mingitele headele pakkumistele, mis muidu võibolla teeni jõuaks. Eks see on katse eksitusmeetodil ka, et sa ei tea kunagi, aga sellega võid leida häid diile. Sest paljud veebilehed tänapäeval positsioneerivad sind ja selle järgi muudavad võibolla hinnastust, võibolla mingid muid teenuse pakkumistingimusi või... Noh, Martin on IT-mees ja ta endal MT-shopis arendab ka seda, et kui te olete ühte toodet vaatanud, siis hakkab teile MT-shopi reklaamid ette tulema. Ja selle vastu aitub ka Surfshark. Jaa, tõesti, et sa saad ennast anonüümseks teha, et muidu kaugutakse kõik need andmed kokku ja nii kui sa käid MTS-is, vaatad seal mingit toodet või lisad ostukõrvi, siis ta on sul järgmine või Facebookis ees kohe. Nii et Martin teeb endale anti-reklaami siin praegu. Aga selle nimel ärge seda kasutage. No võt, siuksed huvitavad lood, näed, meile tulevad külalised ja teie vaadake videot edasi, et käime Mannergul, käime Avalaksul ja tuleb veel midagi üllatuslikku. No mina olen New Yorkis. Sa oled New Yorkis või? Mm-hmm. Palju kell on? 5 minutit olen New Yorkis olnud. Ja 5 minutit olen New Yorkis olnud. Noh, see on Audi kätte saanud. Palav on. Need on need rekord kuumad ilmad ja teised valmistuvad kõik jaanipäevaks, siis Karel ja Martin istuvad ikka garaasi. Jaanipäev ei ole kaugel, nüüd see käega katsutab juba. Jaanipäevaks kõrgeks kasvab rohi. Ja mis on sama kõrgeks kui Manner, kui loheline oli kunagi vaata. Nii kõrgeks kasvab rohi. Mis me siis teeme siis, et kuna on tulemas siuke huvitav periood, et on olemas jaanipäev, siis on sellele nädala vahetusele planeeritud Avalaks, kus me plaanime mõlema autoga kohal olla, drifti autoga või? Mm-hmm. Siis mul on veel vennalapse sünnipäev on 26. Avalaksud pean sinna jõudma ja siis 27. pühapäeval on Mannergusõit. väga sportlik, autosportlik jaanipäev ma ütlen. Kuna me lähme lihtsalt metsa puhkama? Varsti lähme. Ja siis tegelikult mul hakkabki puhkus, et ma saan natuke puhata ka, aga ilmselt me leiame jälle mingi autoalaseid tegevusi, et tegelikult saab puhata, aga me üks päev lähme metsa ka. Et Martin hakkas siin radikat vahetama, see diisel radikas, millel meil ei ole seda temperatuuri pistikut küljes, siis obin sinna, et paneme selle õige radika ette ja jätame selle varuks. Täna tulin sellega Forsis siia, siis linnas tead liiklus tahtis keema minna. Pidin salongi kuuma lasma kuredi 32 graadi juurde, veel omakorda. Võta terralt välja. Tuleb. Hästi tuleb. On ikka osadel autodel lihtsaks radika vahetus tehtud või? Jah. Ei ole mingit jama. Siin on meil ruumi tehtud. Ja rehvipunktist, meil on niimoodi, et seekord me läheme täis pangale välja, et hakkab vihma sadama. Mina loodan, et hakkab vihma sadama. Sellepärast, et rehvipunktist meil on antud juba ühe korra vihmarehvid, mis on täiesti kasutamata. Need on, mis need on, Toyod Proxxes R1. Need ei ole nüüd spetsiaalsed vihmarehvid, aga nende vihmaklass on nagu päris hea.
et tahaks neid proovida, et kuidas see vihmaga see Mannerg sõidab, et Mannerg, et vihmaga me ei olegi õieti sõita saanud pool niiskega ainult. Siis meil on aruks veel siin ühed vestleegid, mis on pool pidused ja alla lähevad veel niimoodi, et lähevad Toyot, lähevad taha 888 ja ette lähevad siis Nankangi RS, mis see on Nankang AR1. Nii et rehvivalik on meil päris lai kogunenud siia aastatega koostöös rehvipunktiga, kes tahab häid rehve saada, rehvipunktis mingi küsikartil on Mannergu mõõdud olemas ja teisigi mõõte ja sooduskoodiks on vampiiroja, kui ütlete. Ja igasugust kiireid rehve, mitte tänavarehve, aga ta on kõik aega. Ta on tänavarehve ka, talverehve ja kõik driftirehve ja ühast asju. See oli vahetuma? Ei vaheta, eelmine kord oleme vahetatud ju. Ei mäleta. Vahetasime. Eelmine, ma vist isegi panin kleepsu, vaatame kohe järgi. Ma olen kogu aeg unustanud kleepsu panna, see kord ma panin kleepsu minust. Arust. Jah, panin muidugi. Ei, siia panin. Näe, on. Mis asja, see on veebruaris vahetatud. Ikka peab vahetama. See on ju mitu korda saanud nüüd kuuma korralik. Kord tõmba varas välja, ma äkki unustasin seda kleepsu täiustada. Me peame ise ka video järgi vaatama, mina vahetsin seda. Mina ei vahetud, oleks vahetunud. 230 on läbisõit, vaatame palju praegu läbisõit on siin. 231,700. Põhimõtteliselt 2000 kilti on sõitnud selle õligaid. Kõik on ainult raja peal põhimõtteliselt. No aga mis siis? 2000 kilti raja peal. No kui läbi paistab, siis on okei veel. No paistab läbi. See on okei. Ühe etapi sõidu mäle siis vahetame. No vähe küll. No võtsid, mis mul võtta? Töö on tehtud. Töö on tehtud või? Kõik konditsioneeri aparaate kõigi suurim sõver täna kõigil või? Jürmik on ka peaga käe ulatsus. Palju pole vaja. Jah, Mannerg sai veel valmis, nüüd on vaja korra veel jahutussüsteem ära testida, et ventikas töötaks. Ja rehvi juurde, teema juurde tagasi tulles, siis need on need eelmised tutikad rehvid, mis tulid rehvipunkti starti käest. Ja vaadake seda variatsiooni, mis siin kõik juhtunud on. See sai puncheri, see jäi terveks, selle me vahetsime välja, sellepärast see on nii ilus. See on tagumine rehv, mis on täielikult kandiliseks pidurdatud mitme koha pealt, mis siis, et meil on piduriregulaator vahel, aga Audrus on siuke üks kurv esimene peale starti sirget, kus auto jääb siukse painde alla ja ta tagumine see parem ratas tahab alati lukku minna ja sellepärast üks ref on siuke. See oli esimene parem ref ja refide pealt on igasuguseid huvitavad asja välja lugeda auto nii-öelda silla seade kohta. Et see silla seade paremalt poolt oli okei nii-öelda kokkujooksu ja kämbriga, aga vasakult poolt oli meil natuke seda külgkallet natuke liiga palju ja see sõi seest refi ära. Kuigi ta pidas ilusti 8 tundi vastu. Ja siin on veel eelmisest Mannergust mingisuguseid rehve. Et sillaseade on pikama sõidu jooksul oluline, sellepärast muidu võibki rehviga nii juhtuda ja lõpuks tuleb kätki. 8 tunni kohta, et need ühed rehvid ära peavad, on päris siuke hea tulemus. Et peab vaatama Dreadwear'i ka, et vastavad ilmale, et seda segu pehmust, et kestaks kauem nii öelda. Vaata piraati seal platsi peal. Me oleme jõudnud kuu Haapsallu, Kiltsi lennuväljale. Siin pole ammu käinud. Mingi aastake rohkem natuke. Eelmine aasta käinud ja käisime. Käisime. Ei mäleta jälle. Eelmine aasta sadas ju pülime. Vihma sadas ja eelmine kord oli paha, nüüd on äkki parem. Mingi suurne teistsugune rada on pandud ka maha, siis vaatame, mis saab siin. Streeti rada oli, ma vaatasin. Natuke teistsugune on sisenemine. Karl ei mäleta ja tal on mälukas peale jaanipäeva. Kuidas läks Martin jaanipäev? Hästi. Hästi või? Pain siia mõned pildid või? Jah, ei midagi. Aga miks üks päev hiljem Tallinnasse jõudis kui mina? Essile olen käik sisse. Jah, hakkab pihta. Kasti on katki Essile või? Vaja maha võtta või? Jah. Aga Tallinnasse jõudis? Tallinnasse jõudis. Külma mootoriga läheb käik sisse. Aga suvalt ei lähe või? Suvalt ei lähe. No ei ole vaja kuuaks saada vahepeal. Mõtled välja, kui sõidad? Ei, no ongi. Ühe korraga. Kogemata paned pargi peale, siis on sõidata. See ootab, kuni külmaks läheb. Ühesõnaga, ma vaatasin, et Forsis on see laokaupse, mis meil vaja vahetada on. Mul hakkab puhkus varsti sul ka, teeme ära. Ühesõnaga, tee ära siis. Mu Magnus juba rääkis mulle pool teed, kuidas käib kõik. Lihtne? Sa siin pingutad üle, tõtlesid, mis on 2 tundi ja maas. Okei, vaatame seda siis. Teeme laive ja Martin näitab, kus 2 tunniga esiie kaju kast maha võetakse. Tõtlesid, et esimene kord läheb kauem. Aga sina ja Magnus olete võtnud. Siis läheb poole kiiremine, tunniga juba maas. No okei, autoremonti nime lihtne. Võtad see vana tükki ära, paad uue asemele ja siis töötab kõik. Jah, täpselt. Ja aga hakkame sõitma ja itsi oodata seda.
No nii, tegime siin vihmatantsu, mis me tegime ja tuli tihuke padukas sahmakat tuli lihtsalt, ei kuskiltki, et vähe ei ole. Ja kohe tuleb päike ärida välja. Kohe tuleb päike välja, jah, selles mõttes väga äge, selles mõttes, et me panime enne juba teised rehvid ette ja vihmakad ära, sellepärast, et meil kulusid ära ja ühed tagavarad jäid koju. Täna meil kõik asjad koju jäänud. Ja Martin on juba ütles, et tagant on libe pange taha ka vihmakad ja tagumistel olid traadid välja. Traadid välja, taugud sees laud. Kandiliseks pidurdad. Ja nüüd ta on vihmaga peal, viimased tund aega on jäänud, rada hakkab vaikselt kuivama. Aga vahepeal oli niimoodi, et sõita ei näinud täiesti padu vihmali. Nii et vaatame, kas need vihmarehmid õigustavad ja kas me võtame vihma mingi riigirekordi või võtame. Või ma olen viimasena peale. Ma vaatan, mis teha annab. Kasterit tuled välja tuua. Yeah. Lähme viimane. Ankrumees. Hoia peal. Davai. Teemu, kuidas viimane oli, slikiga sõita. See oli teine kogemus, jah? Pool radas, radas algus, pool oli kuiv. See oli päris aeg ja siis lõi niimoodi paugus, et enam ei näinud. Aga mitte spinni tegid? Ühe. Siis ma tulingi kohe maha, vaatin reepid ära. Ja peale seda oli hea. Noh, sa ei ka niiskega sõitu, või? Ma olen sõnatu ja üks oosted. Kurat, ma ei saanud seda täis vetti, nagu sina said. See oleks äge on. Praegu, vaata, praegu ta... See oli korraks jube. Oli jube, või? Sa ei näinud, lihtsalt 40. Jah, no seda küll, aga vaata, nagu, minu jaoks oli see rada kuivav juba. Ta läks, hakkasid kuivad laigud tekkima ja siis see, need kurvid, kus on kumm maas juba, see on kõik nii libevaat, et sa pead välist trajektori sõitma. Ja, aga ma oleks seda ikka nagu lausvihma tahtnud seda piiri pealt, et siis sa tunned seda vesiliu piiri. Praegu ikka kuisutad ringi, aga no raske. Äge, aga raske. Rehv on isegi soe veel, et me sõitsime natuke kuivaga sellega, natuke on kanti läinud, aga tegelikult on musta rea. Need käivad taha veel ja tagumised on jumala tutikad, et väga palju haiget ja rehvid ei saanud. Aga vaatame, ükkaste rehvidega Martin sõitis või. Kõik on jälle natuke süüdi, kõik pidurdasid natuke lukku või. Traadid on väljas tagumisest paremast mitme koha pealt ja Martin sõitis vihma või ütlesid, kuradi libe oli. Ja, siis kui tuli see korralik padukas peale, nii et oli nagu bassein, siis ma tegin ühe spinni ära ja tulin kohe siia, et vahetage rehvid ära. Läbi padukad tuli läbi määra, vahetsime rehve lihtsalt. Aga... Esimesed kulusid ka ära. Suhteliselt, et see on ka tagumine, esimesed on need. Nii et me sõitsime oma vanad jäägid ribadeks ja need uued rehvipunkti vihmarehvid, mida me oleme kolm etappi kaasas kandnud nii sama, lõpuks tasusid ennast ära. Peaks ringiaegsed võrdlema teistega, huvitav, kas olime kiiremad ka või? No. Mina sõitsin küll kogu aeg mööda järjest kõigist. Mõi paar üksikud olid vaata. Ja nüüd aga... ma mõtlen, et ei läinudki must keegi mööda. Selles mõttes, et nii palju hästi töötavad ikkagi. Ainult see 69 sportlased meil siin. Aa, need jah. Neil oli kiirem autolist sirge peal ka. Kas tankimine läks lihu?
Et oleks pidanud rohkem tankima, aga Martin see kriit otsa, et ta on puhkuse ajal siin rämmarit teinud. Vale kaardiga tankisid. Ja mul on selles iPhone'is vaata. Ja top, täpselt see 20-30 liitrit jäi puudu vaata, 20-30 eurot. Sen oleks 10 liitrit mahtunud. Aga see etapp on üldse katastroof olnud, meil on igasugused asju puudu olnud kogu aeg. Kõik asjad on maha jäänud niimoodi, et kui me nüüd siit veel voot ja selle karika ka ära võtaks, see on ikka eriti vägev. Ei pea kunagi valmistuma väga palju. Kus karika see on? Ma ei tea, no vähemalt ma läksin ülesse. Ma ei usku meisse, sa ei tulnud. Mul ei olnud usku, ma ei läinud ülesse. Üks see karistus maksis meil ilmselt päris palju. Jah, no võt, Kiidare ka räägib siin meile vahele. Aitäh, aitäh! No nii, täna ma olen jõudnud siukse suvisse huvitavasse kohta nagu Tool Marketingi showroomi ja lähme vaatame, mis showroomis, mis siin toimub. Showroomis on palju erinevaid oranti asju. Nagu me ühel Rial võistlustel juba rääkisin ka, siis võtsin selle nime juba valesti, võtsin seal Pacho, aga meil on siin Kert, kes ütleb selle tootebrändi nimetuse ja häälduse õigesti. Tervis kõigile, et tegemist on siis jah, Pacho brändiga. Pacho, ma pean endale ka meelde jätma, see on Pacho, mitte Pacho. Martin juba kurjustas muuga, et sa nagu nii häälduselt valesti, et küsi üle. Siuke pikaajaline bränd, mis on toodab erinevas valdkonda tööristu. Täpselt nii, et enamasti on Pacho siis ikkagi tuntud nagu ehitussektoris, aga alates 2008. aastast on nad ikkagi palju rõhku hakanud panema ka auto- ja garaasi tööriistadele. Mm-hmm. Et see valik on täna tegelikult väga lai ja nagu kokku leppisime, siis soovime teile nii-öelda oma poolt õla alla panna, et teil ikkagi drifti toetatakse. Võistlustel läheks hästi ja saaksite oma asjad nii-öelda tehnika korras hoida. Meie poolt teile üle esimese nii-öelda... Esimese kingituspaketi. Esimese kingituspaketi. Selle nädalavahetusel on teil siis võistlus tulemas. Ja, laitse drift ootab, et meil on siin elektriline püss, lisaakud ja ratta poldi keeramiseks siis padrunid. Et sellel aastal siis, või jah, sellel aastal ja ma arvan, tulevastel aastatel ka teeme koostööd siis Pachoga ja hakkate nende tootesarja läbi nägema nende asjade, et garaasi sisustus vaikselt täieneb ka nende tootevalikuga, et meil autonduses läheb igasuguseid huvitavaid asju vaja ja nendel on igasuguseid huvitavaid asju. Kas teil on mingi kataloog ka olemas, kus saab sirvida neid asju kõik? Meil on olemas tegelikult paperkataloog ja kõik Pacho nii-öelda autosarja tooted on Pacho kodulehelt väga hästi leitavad. Mm-hmm. Et seal on välja toodud erinevad kategooriad, mis siis teeb selle otsimise tegelikult väga lihtsaks. Ja eraisikulisena kliente siis saab Pacho tooteid varsti hakata ostma MT Shopist. MT Shopi tuleb täiesti eraldi siis seksioon nende toodete kohta ja saate valida. Et muidu te vist Tool Marketing tegelikult varustab vist Eesti kõiki suurfirmasid. Ja, et tegeleme hulgi müügiga, et nii-öelda eraisikuid täna veel ei teeninda, aga jah, plaan on siis MT Shopiga seda teemat hakata arendama ja loodetavasti siis on kõikidel nii-öelda drifti, ralli ja autospordi huvilistel võimalik MT Shopis siis Pacho autosarja tööriistu ostma hakata. Vampiira ja drift tiim on ka midagi kasulikku ära teinud, viinud kaks suurt ettevõtet kokku, et teie vaatajate eraklientidele hakkaks jõudma kvaliteetseid ehitustooteid, autotooteid ja mida iganes. On näe, noor Martin ja Karel on seal. Aasta nooremad kui täna vä. Et me tähistame õnnelikult siis oma selle garaasi. Aasta on tähistanud siin uues garaasis vä. Laud on kaetud, pidulaud on kaetud. Ma aitan aastase sünnipäeva puhul, mis on. Sa tahad, et me üldse enam tööd ei teeks? Meil on õnneks ülemus, kes ei luba lõhnud, aga lööda tulla. Esimese video peal, jah, õlle ankur tekis siia. Kas see jääbki siia kogu aeg või see on ajutine lahendus? See jääb päevalt siia. Või jumalauda. No ma ei tea. Sööme kringlid, tähistame siin sünnipäeva ja siis vaatame siin garaasis ringi ka. Kui ta aasta tagasi oli tühi, siis näete nüüd garaasi pool on siuke ja MTS-i pool on ka kõvasti arenenud. Robot tulmu ime on hästi palju. See on kuum kaup praegu. Ja me siin oma vahel arutasime, et mis on, jääb väikseks juba või? Kõrval ruumi nillima hakkama.
kes seal kõrval on, Mercantile tahad välja süüa? Mercantile müüb jah mingit auto varuosasid siit, aga omanikul öeldavad, et kui hakkavad ära kolima, siis me tuleme asemele, vammatame siin. Ma ei usu, et nad ära lähevad kolima millegi pärast. Aga no ambitsioonid peavad suured olema. Meil on parkimiskohti ka vähe. Parkimiskohti on nendega on ikka väga kehva lugu. Ega asjade jaoks tõenäoliselt üle vähe, aga see läheb karaas, läheb kohe autosid teisse, sest meil on autosid nii palju siin. Autosid on palju, jah. Sul on auto, mul on mitu autot, Martinil on mitu autot, Markol on auto. Sekretäri ei ole autot. Ja neid tuleb juurde kogu aeg. Martin juba siin ka sepitseb. Käru on ja võistlusautod on. Buss, jah. Nii et vaatame, kus me siis aasta pärast oleme. Kas me oleme siin või ei ole siin enam? Uue koha peal. Või oma kompleks kuskil. Oma kompleks, Kristi radadega. Väga suured ambitsioonid siia random vlogi. Aga me sööme kringlit edasi ja teeme plaane ja vaatame, kus me aasta pärast oleme siis. Tšau.